Dzień dobry, witam Państwa, z tej strony Maciej Rataj. Na dzisiejszym naszym spotkaniu chciałbym zaprezentować Państwu świetne narzędzie, które może wspomóc pracę projektanta, technologa, konstruktora mebli w firmie produkcyjnej. Niezależnie od faktu, czy są Państwo użytkownikami oprogramowania Autodesk, czy też tego typu oprogramowanie jest dla Państwa zupełną nowością, mam nadzieję, że dzisiejsza prezentacja przysłuży się zgłębieniu tematu projektowania, zgłębieniu tematu konstruowania w branży meblarskiej w Polsce. Jeśli chodzi o organizację dzisiejszego naszego spotkania. Organizatorem jest firma Cadsoft, która jest w Polsce wyłącznym dystrybutorem oprogramowania Woodwork for Inventor. Jeśli chodzi o szczegóły, to tak jak Państwo widzą, długoletnie doświadczenie, 4 oddziały w Polsce i cała rzesza zadowolonych klientów. Jako autoryzowany, certyfikowany partner Autodesk, Cadsoft jest od wielu lat Państwa partnerem w kontekście szkoleń, w kontekście sprzedaży oprogramowania, jak i wsparcia technicznego. Jeśli chodzi o prowadzącego dzisiejsze spotkanie, czyli mnie, jeszcze raz się przedstawię, Maciej Rataj. Jestem konstruktorem z doświadczeniem z branży meblarskiej i od kilku ostatnich lat wspieram klientów w wdrażaniu rozwiązań do projektowania, konstruowania mebli w środowisku Autodesk Inventor. Zajmuję się również tworzeniem polskiej wersji językowej, która ukazuje się, jest dostępna na naszym polskim rynku. Od czego zaczniemy? Po co ta prezentacja, po co to spotkanie? Przede wszystkim chciałbym Państwu przybliżyć ideę samego Autodesk Inventor. Tym z Państwa, którzy go jeszcze nie znają, powiem, że jest to naprawdę świetne narzędzie do parametrycznego konstruowania modeli trójwymiarowych. Jeśli chodzi o same modele, to nie ma znaczenia, jak skomplikowane bryły to będą. Tak naprawdę mogą to być dowolne kształty, naprawdę skomplikowane konstrukcje. Po co nam więc Woodwork w celu konstruowania mebli? Przede wszystkim chodzi o ubranżowienie narzędzia, jakim jest Autodesk Inventor i stworzenie takiego pełnego rozwiązania, które pozwoli konstruktorowi i technologowi przekazać wszystkie informacje potrzebne do wydania produkcji, przygotowania całego cyklu technologicznego. Chodzi o dodanie cech typowych dla naszych mebli, czyli nadanie im materiałów, z których są stworzone, ale również obrobienie później tych danych, stworzenie skomplikowanych kalkulacji i raportów w sposób automatyczny i pozostałych danych, które są nam potrzebne do przeprowadzenia takiej produkcji. To właśnie to będę chciał dzisiaj Państwu pokazać. Upraszczając, sam Autodesk Inventor możemy potraktować jako nasz motor, nasz silnik, czyli coś, co daje nam moc i pozwala nam stworzyć kształt, stworzyć model, który później będzie produkowany. Czym więc jest Woodwork? Są to wszelkiego rodzaju części, osprzęt, które pozwalają nam naprawdę zwiększyć wydajność, pozwalają nam uzyskać 100% z oprogramowania, którym dysponujemy. Dlaczego akurat Inventor? Przecież wszyscy kojarzymy go, wszyscy z Państwa, którzy mieliście do czynienia z Inventorem, kojarzycie go z projektowaniem, konstruowaniem elementów mechanicznych. Tak się składa, że świetnie nadaje się on również do projektowania mebli i wyposażenia wnętrz. Jak wygląda tworzenie takich konstrukcji w oprogramowaniu Autodesk Inventor z Woodwork for Inventor? Będę tutaj od tego momentu używał stwierdzenia rozwiązaniu. Przede wszystkim zaczynamy od szkieletu, tworzymy dodatkowe, inteligentne komponenty, takie jak w naszym przypadku np. szuflady czy fronty. Nadajemy materiały, dodajemy akcesoria,
tworzymy raporty, tworzymy dokumentację płaską, programy na obrabiarki sterowane numerycznie oraz jeśli to jest konieczne, jeśli jest to dla nas przydatne, tworzymy pliki z nestingiem, czyli pliki na obrabiarkę sterowaną numerycznie, które posłużą nam do wyfrezowania tych elementów. Jeśli chodzi o samo konstruowanie i projektowanie, czyli tak zwany design, w jaki sposób się on odbywa, w jaki sposób możemy go podzielić na skończoną ilość kroków. Przede wszystkim wychodzimy od ogólnego kształtu, czyli możemy tutaj nazwać ten kształt prostopadłościanem. Zamieniamy go na tak zwany szkielet, obudowujemy panelami o konkretnej grubości, czyli po prostu elementami płytowymi, które potem możemy do siebie przycinać i w efekcie otrzymamy szkielet naszego wyrobu. Tutaj widzą Państwo przykładowy wyrób, którym dziś będziemy się zajmować. Będę chciał zaprezentować Państwu proces tworzenia takiego wyrobu od samego początku aż do samego końca. Tutaj mamy troszeczkę przyspieszony filmik, nie ukrywam. Chodzi o to, żeby zmieścić się w czasie. Od czego zaczynamy? Tak jak wspomniałem przed chwilą, od stworzenia gabarytu, który będzie przedstawiał nasze główne wymiary. Ten gabaryt stworzyłem w oparciu o parametry. Tworzę kolejne parametry, które pozwolą mi nadać i odnosić się do grubości płyty. Obudowuję swój gabaryt. Kopiuję stworzone już wcześniej panele. Akurat tutaj będziemy mieli podwójne boki, podwójne wieńce. Zapisuję sobie od razu plik z tą wstępną konstrukcją. Przycinam panele do siebie. Mamy tutaj dostępne różne sposoby przycięcia, automatycznego przycinania paneli, ale mogą Państwo w dalszym ciągu korzystać ze standardowych modyfikacji dostępnych w samym Autodesk Inventor. To jest bardzo dobra wiadomość dla użytkowników, którzy już mają doświadczenie w korzystaniu z tego systemu. Możemy operować tak, jak są do tego Państwo przyzwyczajeni, płaszczyznami użytkownika, wykorzystywać je do przycinania naszych paneli, do obrabiania naszej konstrukcji. Jeśli chodzi o szkicowanie, czyli coś, co na pewno użytkownikom Inventora nie jest obce, również te metody projektowania współgrają z Woodwork for Inventor. No i w ten sposób, krok po kroku, tworzymy sobie konstrukcję naszego wyrobu. Obudowuję tutaj tą ramę, która docelowo będzie wykonana z profili z drewna litego. Cofamy sobie cokół, a raczej konstrukcję, która za chwilę tym cokołem się stanie. Przycinamy, gierujemy tą ramę frontową. Ta różnica w kolorach, którą Państwo widzą, to charakterystyczna geometria, którą możemy podzielić na trzy rodzaje. Geometria paneli, czyli ta kremowa, geometria szkieletowa, czyli ta sino-niebieska, granatowa, która służy nam do obudowywania się i tworzenia paneli, oraz te szare bryły, które są zwykłymi bryłami Autodesk Inventor, stworzonymi w sposób manualny. Kopiuję sobie kolejne panele, które zostały przycięte do wieńców, do ściany tylnej. Na różne sposoby możemy sobie tutaj obrabiać te przygotowane wcześniej panele. Wymiarujemy, oczywiście wszystko jest parametryczne. Tworzymy kolejne elementy na zasadzie wyciągnięć. Tutaj widzą Państwo charakterystyczny szary element. Jest to zwykła bryła Autodesk Inventor. Rozstawiamy ją sobie szykiem. Zwężam tą górną przegrodę, docelowo półkę. Zamieniłem sobie te bryły na panele woodworkowe. Tworzymy kolejne półeczki, w tym przypadku przegrody poziome. Bardzo fajne jest tutaj to, że możemy to wszystko robić na różne sposoby,
używać tych metod, do których są Państwo przyzwyczajeni, których akurat w tym momencie najwygodniej jest nam użyć. Kolejnym etapem będzie stworzenie odpowiednich kształtów, które będą odzwierciedlały moje przyszłe szuflady, a raczej ich korpusy. W tym celu tworzę sobie kolejne przekroje tych szuflad, rozmieszczam je pomiędzy wieńcem i przegrodą poziomą. Ustalam równe wysokości i wystarczy, że jedną z nich stworzymy jako wolumin, jako objętość. Ta objętość pozwoli nam później wstawić w sposób inteligentny i automatyczny korpus szuflady. Obok zrobiłem podobną, tej samej wysokości, ale innej szerokości. Wymiaruję front, który docelowo będzie frontem mojej szuflady. Wykorzystuję parametr grubości płyty. To samo zrobię po drugiej stronie. Wymiarujemy go w stosunku do korpusu, który już wcześniej stworzyliśmy. Zamieniamy te dwie bryły frontów na panele i widzą Państwo, tak wygląda nasza konstrukcja. Stworzymy sobie jeszcze front, który docelowo będzie witryną, który będzie frontem przesuwnym. W ten sposób wygląda tworzenie szkieletu. W zasadzie cały wyrób mamy już przygotowany. Co dalej? Podsumujmy sobie, co na tym etapie mamy. Mamy szkielet, który reprezentuje ogólny wygląd naszego modelu. Posiada zestaw parametrów, które w przyszłości posłużą nam do szybkiej modyfikacji. Posiada bryły odzwierciedlające przyszłe elementy w naszym wyrobie i te woluminy, które będą bryłami, o które oprzemy za chwileczkę nasze inteligentne komponenty, takie jak szuflady czy fronty. Kolejny element to tak zwany iBox, czyli te inteligentne komponenty. W jaki sposób możemy je wstawić? Przede wszystkim zaczniemy od stworzenia wyrobu z naszej konstrukcji parametrycznej, wielobryłowej konstrukcji parametrycznej. Ja tutaj zapiszę sobie te poszczególne bryły, poszczególne panele jako elementy, kolejne elementy mojego już za chwilę powstałego wyrobu. Bardzo ważna sprawa, od razu jestem w stanie zdefiniować, które elementy będą elementami pomocniczymi. No, mam tutaj głównie na myśli te woluminy, które posłużą mi za chwilę do wstawiania szuflad. No i ten front docelowo za moment zamieniający się w drzwi przesuwne. Ukryjemy sobie ten front. Mamy widoczne fronty naszych szuflad, które również ukryję. Wstawimy sobie iBoxy reprezentujące szuflady. Program wczytuje cały nasz podzespół. Ukrywam sobie kolejne komponenty, aby było mi łatwiej wstawić, dopasować to do objętości, która reprezentuje rzeczywisty wymiar moich drzwi przesuwnych. I proszę spojrzeć, zostało to idealnie dopasowane i jeżeli chodzi o swoje umieszczenie w wyrobie, ale również, co najważniejsze, jeśli chodzi o swoje poprawne wymiary. W kolejnym kroku stworzymy szuflady, które również będą oparte o tak zwany iBox. Akurat tutaj posłużę się dostępnym w instalacji Woodwork for Inventor podzespołem szuflady opartej o prowadnicę Quadro. Wstawiamy program, kopiuje nasz podzespół, wskazujemy charakterystyczne płaszczyzny naszego woluminu. To samo robię w przypadku drugiej szuflady. Oczywiście tutaj tworzy się niezależny podzespół kolejnej szuflady, z tego względu, że przecież będzie ona miała inny wymiar szerokości. Moje woluminy
są im już na ten moment niepotrzebne, możemy je ukryć. Widzą Państwo, że szuflady zostały wstawione. Pokażę na powrót wszystkie elementy. Zapiszemy sobie nasz zespół i to jest koniec kroku drugiego, czyli wstawiania iBoxów. iBoxy są już gotowe, dopasowane do światła naszych poszczególnych komór. Wszystkie komponenty są już powielone, wstawione wielokrotnie. Kolejnym krokiem jest określanie materiałów, z których stworzony jest nasz wyrób. Wszystkie kategorie materiałów możemy podzielić na materiały główne, czyli drewno lite, płytę surową laminowaną, czyli melaminę, płytę wielowarstwową, blaty, płyty robocze. Elementy profilowe. Do tego dochodzą materiały wierzchnie, czyli okleiny, laminaty, folie, różnego rodzaju obrzeża, farby i lakiery. Dlaczego taki podział? Ze względu na różne metody obliczania zapotrzebowania na te materiały. Profile dla przykładu liczymy w metrach bieżących, płyty zazwyczaj w kwadratowych, no i drewno lite w kubikach, czyli metrach sześciennych. W jaki sposób zbudowana jest formatka, czy może zbudowana być formatka, z której produkujemy meble, produkujemy nasze wyroby? Przede wszystkim może ona posiadać okleinę z jednej z szerokich płaszczyzn zewnętrznych. No tutaj nazwałem to stroną prawą, czyli teoretycznie widoczną. Może posiadać swój materiał główny, czyli płytę jedną, płytę drugą oraz stronę lewą, czyli okleinę z przeciwległej, szerokiej płaszczyzny. W jaki sposób stworzona jest konstrukcja? Możemy założyć, że nasz korpus, czyli konstrukcja główna, będzie stworzony z materiału typu 1, tak dla uogólnienia. W tym przypadku widzą Państwo elementy, które tym materiałem są opisane. Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju płyty robocze, blaty robocze, fronty, będzie to inny dekor. Podobnie w przypadku obrzeży. Obrzeża dla materiału korpusu oraz obrzeża dla frontów i blatów roboczych. Co to jest konfiguracja zastępowania? Jest to narzędzie, które pozwala nam określić, w jakich przypadkach dany materiał ogólny, jak na przykład materiał, z którego stworzona jest konstrukcja główna, będzie się przedstawiał dalej. Dzięki temu nie musimy kopiować kolejnych wyrobów, tylko po to, aby zmienić opisy materiałów, z których są one stworzone. W konfiguracji pierwszej nasza konstrukcja może być orzechem, a w konfiguracji drugiej może być płytą sosnową. Fronty mogą być dębowe w konfiguracji pierwszej, wiśniowe w drugiej i tak dalej. Jeśli chodzi o to, to znacznie przyspiesza to tworzenie innych wariantów naszego wyrobu. Dlaczego jest to możliwe i jak wygląda mechanizm tworzenia elementów w samym Woodwork for Inventor? Przede wszystkim porozmawiamy sobie o tym, czym jest zwykły element, zwykła część w inwentorze. Jest to na przykład taki element, jak widzą Państwo teraz na ekranie, możemy go nazwać częścią, ale w przypadku naszej pracy, naszej konstrukcji nie jest to tak proste, ponieważ to, co przed chwileczką widzieli Państwo na ekranie, ma swoje odzwierciedlenie również w BOM-ie, czyli tak zwanym zestawieniu komponentów. Wszystkie materiały główne, jak i wierzchnie, czyli okleiny, obrzeża, musimy przeliczyć wraz z ich naddatkami, ale najpierw musimy przypisać je do elementów. Zobaczmy, jak to wygląda. Wybieramy materiał z grupy płyta laminowana i określamy, które elementy będą wykonane z tego typu materiału.
materiału ogólnego, jak Państwo widzą, nie ma tutaj żadnych gotowych dostawców. Na to jeszcze przyjdzie pora. Zastosowujemy je do wybranych elementów. Tutaj akurat chciałem, aby boki i wieńce zewnętrzne miały inny dekor. Taki sam jak dla tej przegrody, przypiszę jeszcze dla ściany tylnej. Czas na obrzeża. Nadajemy je naszym elementom. Obrzeża mają swoją grubość, lokalizację umieszczenia. Dla mojej ramy wybiorę materiał typu profil o przekroju prostokątnym. Przypisuję, powoduje to zmianę tekstury, zmianę koloru, ale oczywiście ma też wpływ na zużycie materiału. Zapisujemy ten nasz zespół. Dochodzimy do wniosku, że na przykład chciałbym jednak w tym przypadku zmienić materiał, z którego wykonana jest ta rama i zmieniam go na materiał typu drewnolite. Oczywiście jest on w inny sposób liczony. Zobaczymy, czy ta zmiana będzie odzwierciedlona w naszym BOM-ie, czyli w naszym zestawieniu komponentów. Struktura, która zostaje przypisana naszym elementom. Tutaj chciałbym obrócić tą strukturę. Obróciłem ją, dopasowując ją do frontowej krawędzi, czyli automatycznie o 90 stopni, oraz naddatek. Widzimy, że tutaj naddatek został automatycznie przypisany. Oczywiście możemy tym sterować. Spójrzmy na szuflady, które w poprzednim kroku wstawiliśmy. Je również możemy w bardzo szybki sposób, korzystając z konfiguratorów, które są w nich utworzone, zmodyfikować. W tym przypadku szuflada może mieć zupełnie inną głębokość. Rozmieścimy sobie te szuflady, jeśli mamy już pewność, że są dobrze zrobione szykiem. Oczywiście możemy tutaj stosować odniesienie do parametrów, które zostały założone wcześniej w naszej konstrukcji. I rozmieszczę je o wysokość frontu danej szuflady plus 20 mm przestrzeni pomiędzy frontami. Tak przygotowany element ma już nadane wszystkie materiały i możemy przejść do kolejnego kroku. Czyli mamy materiały, mamy kierunki oswojenia i mamy naddatki dla poszczególnych elementów, dla których tych naddatków potrzebujemy. Kolejnym krokiem są akcesoria. Bardzo istotna sprawa. Chodzi o to, żeby wstawiać je przede wszystkim sprawnie. W Woodworku mamy uniwersalną bibliotekę akcesoriów, które mogą być wstawiane automatycznie i możemy bardzo szybko wprowadzać z nich zmiany i nimi sterować oraz modyfikować, tworząc kolejne akcesoria, nowe akcesoria na podstawie wcześniej utworzonych. Bardzo istotnym faktem jest podział danych podtypów akcesorii. Oczywiście możemy mieć różne typy uchwytów, ale co tak naprawdę jest najbardziej istotne z punktu widzenia konstrukcyjnego, technologicznego dla nas jako konstruktorów, technologów, jeśli myślimy o uchwycie? Przede wszystkim jest to rozstaw. Tak więc możemy jednym uchwytem, który jest parametryczny i posiada swój typoszereg, przedstawić całą rzeszę, cały typoszereg docelowych uchwytów. Ważne jest tylko to, aby taki uchwyt przedstawiał się poprawnym indeksem w naszym zestawieniu komponentów, czyli numerem katalogowym. Dzięki temu możemy bardzo sobie uprościć życie. Jak to wygląda w praktyce? Najpierw stworzę sobie płaszczyzny, które będą służyły mi jako bazy do rozmieszczania moich okuć. Akurat tutaj posłużyłem się oczywiście parametrami. I wybiorę sobie podstawowe łączniki. W tym przypadku będą to minifixy z kołkiem. Wybiorę sobie, że nie ma być zaślepki, w jakim rozstawie ma być umieszczony w tym przypadku
minifix od kołka. Wybieram płaszczyzny elementów, które będą łączone i ich głębokości. No i spójrzmy. Minifixy razem z kołkami w ten sposób zostały wstawione wszędzie tam, gdzie dane płaszczyzny, które wskazaliśmy, się spotykają. Kolejnym etapem będzie wstawianie łączników do kolejnych elementów, aby połączyć. W tym przypadku dorobię sobie kolejną płaszczyznę, aby połączyć wieńce z przegrodami pionowymi. Wskazujemy, z której strony będzie widoczny mimośród naszego minifixa i zostają one automatycznie wstawione. Dalej podobnie tworzymy płaszczyznę środkową na naszym wieńcu górnym. Wybieram płaszczyzny moich wieńców, wybieram płaszczyznę środkową i ścianę tylną. Wstawiłem sobie po jednym zestawie minifixów z 2 kołkami i co bardzo istotne, mogę sobie wykorzystać standardowe narzędzie inwentora do rozmieszczenia moich łączników wzdłuż krawędzi elementu. I jak widać, od razu podgląd podpowiada mi, czy to jest właśnie to, co chciałbym uzyskać, czy nie. Akurat tutaj 5 kompletów w odpowiednim rozstawie. To samo wykonam dla pionowych krawędzi, łącząc boki z ścianą tylną. 3 w rozstawie. Co dalej? No i kolejne elementy. Ukryjemy sobie szuflady. Przeskoczyłem kawałeczek. Tutaj tak naprawdę kolejne elementy są wstawiane. Jeśli chodzi o inne typy komponentów, jest ich tutaj naprawdę wiele. Akurat tutaj chcę wstawić podpórki. Trochę inny sposób wstawiania, gdzie mamy cały tandem, cały zestaw podpórek na jeden element półkowy. Tutaj tylko sobie zmienię prawą na lewą. Odpowiedni rozstaw, odpowiednia ilość otworów poniżej, odpowiedni sposób, w jaki dana podpórka, dane okucie będzie się następnie przedstawiać w naszym zestawieniu komponentów. Bazujemy kolejne minifixy, kolejne łączniki. Spójrzmy, jak one wyglądają po wstawieniu. Jak widzimy, tutaj ciekawostka, są również prowadnice do naszych frontów przesuwnych. One były zawarte już w gotowym iBoxie, który wstawiliśmy w kroku drugim. Wróćmy do uwidocznienia wszystkich komponentów, które mamy w naszym zespole, które mamy w naszym wyrobie. Pokazujemy je. Pokażemy sobie również szuflady. Znajdujemy je sobie na liście. Tak wygląda nasz gotowy wyrób z wstawionymi okuciami. Ale zwróćmy uwagę na jedną charakterystyczną rzecz. Jeśli chodzi o elementy, które mamy w naszym wyrobie, one nie zostały jeszcze zaotworowane naszymi okuciami. Służy do tego polecenie otworowania. Ale najpierw, zanim go użyjemy, pokażemy sobie wszystkie elementy, ponieważ otworowane są tylko te widoczne. No, zobaczmy, jak to jest widoczne. Wszystkie otwory pojawiły się w odpowiednich miejscach w naszych elementach. Połączenia, czyli inny typ łączenia ze sobą elementów. Połączenia na obce czy na własne pióro, tak zwane. One również są możliwe do łatwego wstawiania w nasze wyroby. Możemy odzwierciedlić każdy kształt, dzięki temu, że inwentor jest parametrycznym programem do modelowania skomplikowanych kształtów. Możemy dodawać materiał, jak i ujmować takimi połączeniami. One również są sterowane technologią Autodesk Inventor i współpracują z programem Microsoft Excel. Dzięki temu możemy naprawdę sprawnie je tworzyć i wstawiać do naszych zespołów. Podsumujmy. Czym dysponujemy w tym kroku?
Mamy już akcesoria, mamy już okucia wstawione do naszego zespołu. Skonfigurowaliśmy ich poprawne, potrzebne nam rodzaje i stworzyliśmy obróbki w elementach, które są potrzebne, żeby w przyszłości wykonać otwory i zamontować te łączniki, te akcesoria na naszych elementach. Kolejnym krokiem jest BOM, czyli zestawienie komponentów, tak zwane listy elementów, które możemy generować z modelu 3D razem z wymiarami, ilościami, zliczonymi akcesoriami, elementami zlecanymi dalej oraz informacjami głównymi o naszym zamówieniu, o naszym wyrobie. To wszystko możemy docelowo wygenerować do pliku XLS. Jak to wygląda? Zestawienie komponentów sczytuje nam wszystkie informacje z modelu, który do tej pory zrobiliśmy. Mamy tutaj wszystkie wymiary, wszystkie ilości. Mamy tutaj półfabrykaty, z których składają się nasze elementy. Mamy również dostęp do docelowych konfiguracji materiałowych. Co to są te konfiguracje materiałowe? Widzą Państwo, że tutaj ogólny materiał typu B01 zastępuje konkretnym dekorem od mojego dostawcy. Podobnie możemy zrobić w przypadku naszych okuć. Proszę spojrzeć, mamy tutaj elementy, które są już nazwane w poprawny sposób, ale możemy zastąpić te nazwy nazwami z podłączonego pliku XLS. Taki plik można zapisać choćby z naszego systemu ERP, systemu do zarządzania. W tym pliku będą wszystkie konkretne numery katalogowe i tak dalej. Jesteśmy w stanie określić już docelowego dostawcę. Proszę spojrzeć, mam tutaj szybki podgląd całego tego pliku razem z jego filtrowaniem. I w tym momencie wybierzemy sobie szablon, z którego zapiszę w tym momencie raport. Raport, który może różnić się w zależności od szablonu, który wybiorę. Proszę spojrzeć, mamy tutaj dość sporo tych bazowych, wyjściowych szablonów. Oczywiście ten paseczek troszeczkę przyspieszyłem w zależności od ilości elementów. Trwa to kilkadziesiąt sekund. Mamy wszystkie wymiary, mamy rodzaje materiałów, mamy podział na typy komponentów. Pamiętają Państwo przed chwilą, że zastępowałem materiały ogólne materiałami od dostawców. Mamy moje okucia, mamy listę do cięcia z informacją o na przykład strukturze i wymiarach w brutcie. Mamy ilości materiałów, ilości, które mogą nam posłużyć do szybkiego wyliczenia kalkulacji materiału. Wybierzmy inny szablon. Proszę zwróćcie Państwo uwagę na fakt, że to jest dokładnie ten sam wyrób, zmienił się tylko szablon wyjściowy generowania moich raportów. Otwórzmy sobie kolejny plik. Tutaj mamy już miniaturki poszczególnych elementów, czy miniaturki odzwierciedlające teksturę naszego materiału. Kolejny szablon, który wybiorę, proszę spojrzeć, ten sam wyrób, kolejny raport, kolejny zestaw raportów tak naprawdę. Zupełnie inaczej wyglądające zestawienie. Same okucia, samo podsumowanie, tutaj już wszystkie opisy w języku polskim. W ten sposób wygląda zarządzanie naszymi elementami. Jego plusy przede wszystkim jest oparte o dowolny szablon, który sami możemy tworzyć. Wszystkie informacje wyciągane są z modelu 3D, który stworzyliśmy. Kalkulowane jest zużycie materiału względem naszych potrzeb. Wszystkie raporty możemy stworzyć, wyeksportować do pliku, np. XLS automatycznie. I w ten sposób możemy przekazać dane do innych naszych programów, do innych naszych narzędzi zewnętrznych. Dobrze, kolejnym krokiem jest tworzenie dokumentacji rysunkowej. Wszyscy wiemy, jak jest to istotne, nie wszystkie rzeczy możemy przekazać na centrum, nie wszystkie rzeczy możemy zawrzeć w listach elementów. Czym jest nasza dokumentacja? Przede wszystkim jest również sterowana szablonem. Opisana symbolami, zawiera wymiary i tabele otworów. Jak taką dokumentację możemy stworzyć? Przede wszystkim spójrzmy na szablon i możliwości jego modyfikacji, ponieważ tych możliwości jest naprawdę wiele.
Możemy wybrać jakie rzuty, jakie przestrzenie zagospodarowania, jak bardzo wymiary są oddalone, jakie opisy, jakie pliki przy okazji możemy zapisywać automatycznie na dysku, jak wstawiać tabelę otworów. Te wszystkie informacje są zapisane w szablonie, z którego ja teraz skorzystam. Tych szablonów jest tutaj kilka w Woodworku po jego zainstalowaniu. Świetnie nadają się do przeróbki na swoje własne ustawienia. No i zobaczmy, mamy plik, który został automatycznie wygenerowany. Podstawowa zasada jest taka, że jest to dokumentacja wyjściowa. Oczywiście możemy ją modyfikować względem naszych potrzeb. Mogę zmieniać sposoby, wedle których tworzone są rzuty. Mam wszystkie informacje, które są potrzebne do zlokalizowania tego elementu. Mam tabelę otworów razem z opisami, mam wszystkie rysunki składowych podzespołów, ale również rysunek przedstawiający cały mój wyrób. No i proszę spojrzeć, mogę zmienić styl. Jest to rysunek, który mogliby Państwo wykonać sami, tylko że oczywiście nie musieliśmy go robić sami. Został automatycznie wygenerowany. Wstawiamy kolejne elementy naszej dokumentacji, w tym przypadku listę części wraz z numerami elementów, które odnoszą się do poszczególnych elementów. Dzięki temu możemy zlokalizować je później na naszym rysunku. Jeśli chodzi o odświeżanie, bo wiadomo, że nasza konstrukcja może się zmienić, jest to możliwe również w sposób automatyczny. Co dalej? Mamy już dokumentację, która została stworzona automatycznie, która była oparta o szablon i o dane z modelu 3D. Ona zawiera wszystkie nasze opisy, wymiary i listy. Kolejnym etapem jest przygotowywanie programów na obrabiarki sterowane numerycznie. Możemy taką technologię stworzyć w Woodworku ręcznie, wybierając zadanie dla obrabiarki, bazując konkretny element, dodając operację i generując plik. Dzieje się to w oparciu o bazę narzędzi i bazę postprocesorów, którymi dysponujemy. Wybieramy odpowiednią maszynę, czyli odpowiedni postprocesor. Wybieramy element i jego sposób zamocowania na naszej obrabiarce. I generujemy kod, który następnie możemy podejrzeć na przykład w Woodwhoopie, jeśli mowa o obrabiarkach Homaga. Jeśli chodzi o postprocesory, którymi dysponujemy, to są to przede wszystkim systemy widoczne w tym momencie na ekranie i ich odpowiednie rozszerzenia pliku. Kolejne postprocesory są w trakcie pisania i na pewno ta lista będzie się powiększać. Jak wygląda samo tworzenie programów na obróbkę naszych elementów? Proszę spojrzeć. Te checkboxy oznaczają status technologii. W tym momencie są puste, czyli tej technologii nie ma. Tworzymy manualnie zadanie, wybieram obrabiarkę, bazuję element manualnie. Proszę spojrzeć, czy element, czy formatka to ma znaczenie. Bazuję odpowiedni narożnik, wybieram jaki będzie sposób umiejscowienia mojego elementu na stole. Wybieram wiercenia. One zostały automatycznie wykryte i dodane do technologii. Mogę zmieniać ich kolejność i będzie to miało odzwierciedlenie w późniejszym pliku, który zostanie wygenerowany. Ten plik generuję, otwieram w Woodwhoopie i proszę spojrzeć. Wszystkie obróbki, które były naniesione w moim elemencie, są tutaj widoczne, są odzwierciedlone. Mam również informacje o kierunku usłojenia, bazie, obrzeżu. Dzięki temu mogę wykonać mój element. Nie trzeba pisać takiego programu ręcznie. No dobrze, proszę spojrzeć. Mamy już w tym momencie dla tego elementu status odhaczony, czyli widać, że technologia została przygotowana. Bardzo przydatnym elementem jest globalne zbazowanie wszystkich elementów na podstawie wyrobu. Przypisałem w tym momencie bazę, wybieram automatyczną technologię, która została w tym momencie wygenerowana, proszę spojrzeć, dla wszystkich
moich elementów. Program sam rozpoznał, jakie są tam operacje, stworzył dla nich bazowania, dodał operacje, wykrył, w jaki sposób są wiercone, frezowane. Tutaj mamy nasz wieniec, jest kieszeń i w ten sam sposób analogicznie dla pozostałych elementów. W oparciu o konfigurację zastępowania, którą pamiętają Państwo z BOM-u, możemy wygenerować cały zestaw plików. W tym przypadku będą to pliki MPR na nasze elementy. Domyślnie ustawiłem, będą się one znajdowały tutaj w folderze z moim wyrobem i są jeszcze ciągle w tle generowane. Jak zamkniemy to okienko, zobaczymy, że ciągle tych plików przybywa. Każdy element zostaje tutaj dodany. Możemy sobie któryś otworzyć. Podglądniemy, jak jest wykonany. A tutaj akurat mamy tylko cięcie. Tutaj mamy nasz element, który jest frezowany, wiercony, cięty. W ten sposób możemy bardzo fajnie, szybko stworzyć technologię dla wszystkich naszych elementów. Co mamy? Mamy pliki z kodem, które są oparte o model 3D sterowane regułami. Mogłem użyć gotowego zestawu postprocesorów. Są tam dostępne również programy gotowe do użycia i subprogramy. Ostatnim krokiem, który chciałbym Państwu zaprezentować, jest możliwość stworzenia arkuszy z nestingiem, czyli rozmieszczenie elementów w arkuszach odpowiednich płyt, z których zostaną one później odfrezowane. Elementy są automatycznie rozstawione, widać obróbki, które są w nich stworzone później. Mogę sobie te elementy dowolnie samemu przemieszczać w arkuszu, jeśli nie odpowiada mi sposób automatycznego rozmieszczenia, jaki dobrał program. Oczywiście widzą Państwo, że kolizje są tutaj niemożliwe. Program pilnuje tego, aby te elementy jeden w drugi nie wchodziły. Możemy je obracać, możemy sprawdzić, jakie są ich wymiary, jakie są ich parametry i z jakiego materiału są wykonane. Możemy je również na powrót automatycznie rozmieścić i wygenerować pliki, które będą później wykorzystane do wyfrezowania ich na naszych obrabiarkach sterowanych numerycznie. Czyli mamy automatyczny nesting z rozróżnieniem na materiały i możemy również takie pliki zapisać do DXF-a. OK, parametry, czyli możliwość modyfikacji mojego stworzonego modelu. Bardzo szybki film, który pokaże Państwu, w jaki sposób mogę moimi globalnymi parametrami zarządzać tym, jak wygląda mój model. Zmieniamy przestrzenie pomiędzy moimi przegrodami pionowymi, zmieniamy globalną wysokość mojego wyrobu, zmieniamy podziały, zmieniamy szerokość całego wyrobu, zwężam go, poszerzam, zmieniam jego wysokość. Wszystkie parametry powodują, że moja konstrukcja trzyma się, jest tak naprawdę parametryczna. Zobaczmy jeszcze, jakie są możliwości współpracy pomiędzy konstruktorami. Przede wszystkim Autodesk Vault, czyli nasz PDM, system do zarządzania dokumentacją i plikami, współpracuje z Woodworkiem. Mamy jedno środowisko współpracy, mamy wsparcie dla technologii AnyCAD, mamy możliwość szybkiego przeszukiwania bazy danych komponentów, które zostały już wcześniej stworzone. Możemy ponownie wykorzystywać dane. Ta technologia zapewnia nam naprawdę bezproblemową integrację z inwentorem i zlecanie automatycznych zadań. Zarządzamy rewizjami, zarządzamy zestawieniem komponentów i wykorzystujemy to narzędzie do integracji z zewnętrznymi narzędziami. Jeśli chodzi o mocną stronę, jest nią na pewno bardzo rozwinięta pomoc, którą mają Państwo dostępną na stronach internetowych Woodworka. Jest tam pełny manual, z którego można się naprawdę bardzo wiele nauczyć. Są filmy dla początkujących użytkowników, w jaki sposób tworzyć wyroby. Naprawdę możemy świetnie wykorzystać te dane do rozpoczęcia zabawy z tym rozwiązaniem. Jeśli chodzi o czas.
Jaki wpływ ma użycie tych narzędzi na nasz czas, na czas wykorzystany do tego, żeby przygotować coś do produkcji? Jeśli chodzi o konstruktorów, to na podstawie wcześniejszych informacji od naszych klientów wywnioskowaliśmy, że około 40% całkowitego czasu przeznaczonego na przygotowanie produkcji jest spożytkowane na stworzenie bryły 3D, a pozostała ilość czasu, czyli około 60%, jest przeznaczona na stworzenie rysunków, czyli na rysowanie, jest przeznaczona na wypisanie elementów, czyli stworzenie arkuszy, np. w Excelu i wypisanie wymiarów oraz napisanie programów. Jak to wygląda, jeśli chodzi o użytkowanie Woodworka? Około 10% jesteśmy w stanie zaoszczędzić na tworzeniu modelu, głównie jeśli chodzi o automatyczne tworzenie i wstawianie okuć i tym podobne. Natomiast aż 40% jesteśmy w stanie zaoszczędzić na procesie przygotowania produkcji, ponieważ rysunki są generowane automatycznie według szablonu, ponieważ z listy elementów są generowane automatycznie i regenerowane automatycznie na podstawie szablonu. Programy na nasze obrabiarki generowane są na podstawie postprocesorów, którymi dysponujemy. Zapewnia to nam naprawdę ogromną oszczędność czasu, co nie znaczy, że 2 razy więcej rzeczy zrobimy w tym samym czasie, ale na pewno będziemy mieli więcej czasu na to, aby skupić się na tym, co projektujemy, co konstruujemy, czy to jest właśnie to, o co nam chodziło, czy to jest zaprojektowane w poprawny sposób, a nie tylko, czy to jest narysowane i wypisane w poprawny sposób. Zmniejsza to drastycznie ilość błędów. Głównie chodzi o tą automatyzację, którą tutaj Państwo widzą, automatyzację przekazywania informacji z modelu 3D. Wszystkie nasze informacje zostają zaczerpnięte z tego modelu. Jakie przykładowe projekty, realizacje możemy tak naprawdę polecić naszym klientom? Jakie oni realizują? Wszelkiego rodzaju meble wolno stojące, recepcje, różnego rodzaju meble biurowe w różnych konfiguracjach, stolarka otworowa, czyli drzwi, okna, różnego rodzaju konstrukcje ciesielskie, czyli schody, poręcze, meble gięte, naprawdę trudne rzeczy. Ten system jest, proszę Państwa, przeznaczony do projektowania, konstruowania również trudnych rzeczy. Tutaj akurat pokazaliśmy dość prosty przykład ze względu na to, że nie mamy za dużo czasu. Różnego rodzaju wystrój wnętrz, wyposażenie wnętrz bardzo skomplikowanych przestrzeni. Jeśli chodzi o trudne elementy, to naprawdę świetnie się tutaj spisuje i im trudniejszy mebel, tym więcej czasu zaoszczędzimy. Dobrze, to generalnie byłoby wszystko, co chciałem Państwu zaprezentować dzisiaj na tym naszym krótkim spotkaniu. Teraz przejdziemy do drugiej części, czyli pytań oraz takiego małego quizu, który dla Państwa przygotowaliśmy, na którym będziemy mogli uzyskać licencję Woodwork for Inventors.